Difu Municipal Board Pen Kikima Hemalong Langalang Pong Kebak Edajok Radatum Langketer Kachar Sinang. Bipin Bora Aphan Chainong Kang Huatum Helipen Katengkeng. Rima Rong Harpi Ahem Chilele Det. Kardom Pini Ada Berta Long Nilisa Mijilihan Sepi Non Bertang Ton Pen Arjik Tha. Difu Municipal Board Pen Kikima Hemate Town Outpost Atuma Phan Kapadoa Hemalong Lang Alang Pong Kebak Labajok Arnibang Langketersi Radatum Kachar Sinang. Difu Ahi Kapang Thirponjia Phan Difu Municipal Board Ahin Pen Penang Ana Cyclem Ponlo Sitame Elonglong Niadim Non Anta Kelang Kepang Creason Dolang. Laki Difu Ahi Achite Malong Amat Kedo Town Outpost Atuma Phan Kapadoa Hemalong Ajak Lang Alang Pong Kebak Edajok Kulat Kedotum Lapen Hithi Kedam Kebang Radatum Langketersi Charsinanglo. Barbie Barso Lapen Chinglu Chingtia Langketer Anta King of Sendel Lapen Pe Rikejor Akulada Taxi Kaiketa Charchim Doplo Laso Joine Hithi Kedam Kebang Radatumta Laso Langketersi Charsi Ponanglo. Bangso puthak kulat kedotum batai alo kipidolo bonta arpu kedotum anu cheden wang vedetlo. Difu Municipal Board Pen acik lo janwang si tangka rung bomlo bonta non lahai akisung along kapajok dun dedet abangke manghudun mimi. Laso pen langdam pulote acik lo janwang ki rung atangka kicho kapang lima phantom ki rung lo mapusi akoy pi memelo. Halapu Greater Difu Bazar Committee atumta tangka rung chotpensi asai chirim poma. Camera person Roshan Hanse Pen Sarjup Kathar Karbiang Long Live. Dongkamukam Police Station Angkang Tumpreng Pen Kache Koinot Taradubi Along Inut Bipin Bora Aphan Chainong Kang Huatum Heli Pen Katengking Ajok Hojai Rong Sopi Along Se Kachelang Damnang. Chere Radatum Non Ke Kang Huatum Along Ta Abenkiti Aheledo Lasi Kang Hu Kenet Dunta Kacheresi Kimi. Lason si kedamtang thang ni phai ingkora truck aning beapor porphai kebra achite malom taradubi bipin bora atum kachopang reng achainong aroy along bang plipho achainong kanghuatum kilota bonta bora lapen achor bang hini chainong aroy adung doko amat kanghu kilot arki arjudun long si ase chepadodun lo chainong ahem phuatum ase arjulong si chainong pen kanghuatum kekajia phat bor ilo bonta Sai chuti ki abang phu bipin bora lapen achora pen kang hua tuma phan kenet dunja phan bor isi inut akang hua phan net dun longlo bonta hem phu bipin bora arta phokebra pho phan akeng hongni alongta helepen apte kang der amat adi malong pen katlong juilo Bangso ajok arem kiso bipin bora aphan HAMM Hospital hojai along ansi thang ni phai ingkora troxy ada se kachelang aphan palelo chainong kanghu bangpho angbong pen banghini akang hua tuma bangke taradubi asor babli bora lapen jimbu bordoloi pusi bora pen therangkia tuma phan thang pachini dum News X report Karbiang Long Line Karbi Anglong District Legal Services Authority Pen Karbi Anglong District Child Protection Unit Chelang Rapet Juvenile Justice Board Stakeholder Amai Kapado. Kedamtang thang ni phai ingkora troxy arni Difu Karbi Anglong District Deputy Commissioner Asai Hemalong Juvenile Justice Board JJB Stakeholder Amai Pado. Karbi Anglong District Difu Legal Service Authority Achunbang Naguib Ahmed Kacharipon Amai Along Karbi Anglong District Difu JJB a Principal Magistrate Ditai West Karbi Anglong District Additional SP Alina Teronpi District Assistant Commissioner Juvenile Police Officer Atumta Chetongdo Mai Along Rekcham Akisung ke boy Jasemet Osomaratum Kisung ke boy ke pho nang aputha Kachathan Chimun Pato Juvenile Justice Act Arona Tengpen Juvenile Police Atum Rekcham Akisung ke pho nang aputhak setame RCG pen Kachinwai Padopong Bangso Amai Padopen Ajo Juvenile Justice Act Arona Tang aputhak penang an stakeholder atum alilong dumlo News X report Karbiang Long Line
kedamtang thang ni phai kre throk arni pen prodip teron achor rima rong pharpi pini anta hem ka chet lele da dajok asomar atum towar cholang pronglo Samilangso Police Station Kaparlo Dhentaghat Bepogat Arong Amikar Prodip Teron Achor Rima Rong Pharpi Kedamtang thang ni phai kre throk arni hempen barjoi aphi pini arni anta hemchi lele detlo Bangso ajo ahemasor lapen asomar banghini arta ningkan kri isi longsodar teron pen arta sirkep thengtom teron atumke manghu prongpranglo hempen ke bar arni ahemasor aphan kache thante kang atengke scooty kache salam damji pusi thante kang pen barjuilo hala bangso arni pen ahemasor lapen adon arabatum chiridun piklo bonta kelong le rega job pini arni anke sai jog jesi social media penchenglo biurta alam sai atumalong anta kapache thangji aphan biurta palina koklo lasi rima rong pharpi aphan komane atum jongsi theklong pulote 8011391775 a mobile number along kapachini vekji aphansi ahemasor prodip teron ahin pen kachuningri padopon Kangbochok abangki asomar longsodar teron pen thengtom teron atum anke kaiketa apia po adungsi kachedover artalan bonta non alang tumapai kangbochok laki ningduk mimialam bino longsodar pen thengtom apai kangbochok arni pen mekri meglang pensi arni padam nang bomlo News Desk report Karbi Anglong Live Piniada berta ke lapon sekang toniglo do methak me kardom